Pamiarsa, nyanggra panguntat warsa 2019, kawéntenan tingkat hunian kamar hotél utawi occupancy rate ring Kabupatén Badung nincap 50%. Parindikan puniki kabaosang langsung olih Kadis Pariwisata Badung Made Badra. Kadis Pariwisata Badung I Made Badra nlatarang pangrauh wisatawan mancanegara wiadin wisatawan domestik sajeroning panguntat warsa ring Kabupatén Badung pamekas pangrauh saking wisatawan mancanegara kakantenang sayan nincap. Parindikan punika manutin piseleh saking tingkat hunian Hotel Badung sane kakantenang sampun kantos 50%. Kaaptiang wilangan inucap sida nincap kantos 70%. Tiosan punika dane mapangarsa, pangrauh wisatawan domestik sayan nincap mangda tingkat hunian hotel prasida kantos 80%. Kawentenan target wisatawan ring warsane mangkin inggih punika 6 yuta wisatawan. Kantos mangkin pangrauh wisatawan ka Badung sampun 5,7 yuta wisatawan. Nah, tentu target kami di tahun 2019 sebanyak 6 juta akan bisa terlampaui, karena kondisi sampai saat ini kita sudah mencapai hampir 5,7 juta. Tinggal beberapa hari kemudian ini akan mendapatkan limpahan, sehingga target ini akan optimis bisa dicapai di akhir tahun 2019. Nah, tentu kondisi ini akan mendapatkan keuntungan, ya, bagi industri pariwisata untuk bisa meningkatkan revenue, dan juga kami berharap para industri juga meningkatkan kualitas. Nyanggra panguntat warsa miwah Natal, Made Badra taler mapangapti majeng krama mangda sida nyaga katreptian saha manutin sajeroning geguat saking pamrentah wiadin aparat kaamanan, mangda ring sajeroning acara panguntat warsa sida mamargi antar. Pamekas ring wewidangan Kuta, Legian miwah Seminyak, pangaturan panutupan jalan sampun kakawitin daweg galah 2 tengai. Indrawan, Bali TV.